Comment as-tu pu prendre autant de place dans ma vie, sans que je ne m'en rende compte? Tu es apparu il y a des années, de manière que je qualifierais aujourd'hui de sournoise. Tu as fait ton apparition sans crier gare. Je n'ai pas fait attention. Je t'ai laissé venir et t'installer confortablement. Comme j'aurais dû me méfier. Je le regrette maintenant. Tu es là, tu es installé, et tu ne veux plus me quitter. Je ne veux pas de toi. Je te repousse, mais c'est plus fort que moi. Tu prends le dessus à chaque fois. Enfin, je te laisse prendre le dessus. Au début, tu étais discrète. Tu te manifestais que de manière ponctuelle, profitant d'un moment de faiblesse de ma part pour venir m'embrouiller l'esprit, avec tes paroles semblables à un fruit, qui paraît beau à l'extérieur, mais est totalement pourri à l'intérieur. Sur le moment, je l'avoue, tes paroles étaient réconfortantes. Tu avais les mots qui faisaient mouche, qui allaient toujours dans mon sens. Mais j'aurais dû me douter que derrière ces paroles faussement bienveillantes se cachait une noirceur incontrôlable. Puis il y eut ce garçon. Il me faisait rire, m'aimait et me faisait prendre confiance en moi. À ce moment-là, tu t'es tue. Tu t'es mise à l'écart, pour mieux me tomber dessus par la suite. Dès que ce garçon m'a tourné le dos et m'a abandonnée, tu t'es empressée de revenir, plus forte, et avec des mots que tu n'avais encore jamais utilisés avant. S'il est parti, c'est de ta faute. Tu n'es rien. Qui voudrait de toi? Je t'ai cru pendant un temps, mais j'ai réussi à te faire taire et te remettre à ta place. Et il y eut cet autre garçon. Lui aussi m'aimait, et même encore plus que le précédent. En tant qu'amoureuse de l'amour en lui-même, je l'ai aimé de toutes mes forces, te faisant taire presque totalement. Tu as essayé plusieurs fois de revenir me chuchoter des mots abjects dans le creux de l'oreille. Mais je ne t'écoutais pas. Telle une enfant, je me bouchais les oreilles et parlais très fort pour couvrir ton affreuse voix. Mais encore une fois, j'ai été abandonnée par celui que j'aimais. Tu n'as pas tardé à revenir, plus puissante que jamais. Tes mots étaient encore plus terribles. Tu as compris que tu ne sers vraiment à rien maintenant? Regarde-toi. Ils te tournent tous le dos à un moment donné. Tu devrais prendre ces médicaments. Ça t'aiderait à aller mieux. Tu veux arrêter de m'entendre? Alors meurs! Tu as bien failli arriver à tes fins cette fois-là. Je t'ai laissé t'installer. Je commençais à croire tout ce que tu me disais. Pour finalement me faire perdre confiance en moi. Ces paroles que tu chuchotais à mon oreille. J'ai fini par me les dire à voix haute. J'ai fini par les croire. Je ne sers à rien. Je ne manquerai à personne si je mourais. Mais j'ai réussi à être plus forte que toi. Je me suis battue. Seule au début. Puis il est arrivé. Différent des autres. Voyant le réel moi. Et surtout, en te voyant toi. Ne me tournant pas le dos. Subissant tes venues impromptues. Et te repoussant à ma place quand je n'en avais plus la force. 15 ans que tu es là. 15 ans que je te côtoie tous les jours. Que je te repousse autant que je te laisse venir dans mes moments de faiblesse. Me chuchoter des mots qui me mettront plus bas que terre. J'ai compris depuis longtemps ce que tu cherches à faire. Tu espères que je vais baisser les bras. Que je vais te donner raison. Que je vais céder à tes supplications et me faire du mal physiquement. Parce que mentalement, ça tu t'en charges très bien. Mais j'en ai assez aujourd'hui. J'en ai assez de répondre. Oui, ça va, quand on me le demande. Alors que c'est faux. J'en ai assez de porter ce foutu sourire hypocrite. Mentir à tout le monde. Paraître équilibré, alors que c'est le bordel dans ma tête. J'ai conscience que le chemin sera dur. Que tu feras sûrement toujours partie de moi. Que tu essaieras continuellement de revenir pour me mettre à terre. Mais maintenant, je me relèverai toujours. Je te le dis maintenant haut et fort, car je n'ai plus peur de toi. Va te faire foutre. Putain de dépression.